Oke guys, kali ini kita unboxing produk elektronik baru yang kita beli di Jogja ini guys. Ini produknya digunakan untuk membaca harddisk atau bisa dikatakan sebagai HDD docking guys. Jadi bisa membaca dua harddisk sekaligus bisa mengcloning. Jadi kalau kita misalnya pengen menggandakan harddisk, mengcopy harddisk, mengcopy partisi harddisk, kita bisa menggunakan ini dengan mudah. Oke, langsung saja guys kita buka. Ini masih rapi kemasannya, kita buka dari samping guys. Oke, sini produknya. Jadi produk ini adalah HDD docking, bisa membaca HDD, SSD, baik yang menggunakan 2,5 inch maupun 3,5 inch guys. Produk ini dari Origo gitu. Spesifikasi modelnya 6288US3, dimensi inputnya SATA 3.0, outputnya USB 3.0, transmission rate 5 GB per second, compatible drive dengan 2,5 inch dan 3,5 inch SATA HDD SSD. Data kabelnya USB tipe A, M2 USB tipe BM, panjangnya 1 meter, support sistem Windows, Mac, Linux, Origo teknologi. Langsung saja kita buka guys. Ini harganya 600.000 guys di kami beli di Jogja. Baik, ini produknya seperti ini, Origo. Kemudian ada paket apanya saja ini. Oh, ini ada adapter powernya besar, ini outputnya 12 volt 3 ampere guys. Kemudian ada kartu garansinya, kemudian ini seperti kartu customer service. Kemudian ada manual booknya guys. Kemudian juga ada USB 3.0 ini. Seperti ini soketnya tersendiri. Jadi seperti ini modelnya. Kemudian ini USB biasa. Baik, sekarang kita lihat produknya untuk Origo ini. Jadi modelnya hanya seperti ini guys. Ada dua harddisk yang bisa masuk. Kemudian kalau menggunakan harddisk besar ini juga bisa dilipat seperti ini guys. Bisa dilipat, ini juga bisa dilipat. Kalau hanya yang kecil bisa menggunakan ini. Kemudian di sini kan sudah support antara soket untuk SATA, kemudian untuk powernya untuk SATA. Dan yang bagus dari adalah ini ada kemampuan untuk cloning, jadi ada lampunya 25%, 50%, 75%, kemudian 100%. Untuk inputnya seperti ini, DC, kemudian USB 3.0, start, kemudian untuk cloning, kemudian tombol power on off-nya. Simpel kan guys, tapi fungsinya sangat luar biasa. Jadi bagi kalian yang memang biasa untuk install ulang, kemudian bisa menggunakan ini guys. Jadi cukup di cloning, nantinya kita akan mendapatkan efek yang lebih cepat sekian persen. Oke, saya kira itu guys unboxing kali ini. Ketemu lagi di unboxing berikutnya. Salam kreasi.